Danki pa ta ku nos un biaha mas den bo programa Al Caso. Deseando bo pues felis dia. E tema di awe, manera tur tema, en berdad nos kier for di e programa aki trece temanan cu ta bay contribui y cu ta bay tira luz tambe ariba aspectonan importante di nos sociedad. Pa hopi di nos cu bida ta cana normal, kisas loke ta pasa rond di nos hopi biaha nos no ta pone atencion riba nan o a lo menos nos ta les'é kisas como un noticia malo y nos ta sigui cu nos bida. Pero e tema cu nos ta bay trata awe sigur ta un tema cu ta impacta bidanan di mucha cu mañan ta e adultonan di nos pais y cu finalmente ta bay tin cantidad di hende ta cana cu problemanan severo di comportacion, di actitud, di caracter y ora cu bay busca nan berdad bo mester bay leu atras pa mira kico en berdad a sosode cu finalmente a conduci cu un persona su bida ta cambia na un manera asina drastico. Awe pa mi ta un placer pa introduci mi invitada Rocheline de Cuba. Rocheline, danki pa acepta e invitacion. Rocheline ta ortopedagogo di asuntonan social. Cinco aña y mei ta traha den asuntonan social tratando cu muchanan cu a wordo abusa y diverso casonan y ta conoce unda e aspecto psicologico ta haci dolor na nos sociedad. Nos ta bay cuminsa cu e prome segmento di e programa ta pa compronde cu cada dia ciencia ta mustra y ta tira luz ariba desaroyonan nobo unda nos ta compronde y conoce nos mas, conoce nos mes un tiki mas. Y nos ta bay pasa pues awor pa Rocheline splica nos, nos ta comprende cu berdad awe ciencia ta enfoca desaroyo di mucha di un otro forma. Pasa nos, pasobra nos bay 20 aña patras so e tabata henteramente un otro impresion. Ok, danki pa bo invitacion. Eigenlijk nos ta cuminsa riba e parti celebro dicon pasobra nos sa cu antes nos ta pensa cu comportacion di mucha bo ta bin bo ta nace cune, dus e ta un parti biologico cu bo ta bin cune. Pero nos sa awendia mas for di diferente investigacion cu ta mustra tog cu hopi di e experiencianan cu bo cu ta forma bo personalidad ta cuminsa den e periodo caba di sero pa tres aña. Dus hopi biaha bo ta tene den educacion eigenlijk cu e muchanan ban cria nan, ban duna nan regla y structura na edad mas ocho aña pasobra e ora por ta e mucha por comprende. Pero nos sa tambe cu caba di sero pa tres aña, vooral den e parti di e celebro, nos sa cu eigenlijk E ta mucha su celebro ta meskos ku un spons. Dus e informashon i e esperensia kaba den e bariga di e mama i tambe manera ku e mucha nase ta hasi kon e bonding ku e mayor ta forma ku esaki ya kaba ta determinante pa su futuro relashonnan ku e ta bai tin pero tambe kon sukses e ta bai ta den bida tambe no. Dus si nos wak e parti di celebro si bo por a pone e imagen di e celebro di un mucha ku ta lanta den un kas unda ku Tòg ta hopi. Nos tin e otro imágen, nos mester di e otro imágen. Esei, korekto. Si bo wak e selebro aki di un mucha di tres aña ku a lanta den un kas, eigenlijk bo ta wak na e parti aki esun ku a lanta den un kas bo ta bisa safe, un Parti normal, un parti unda ku el a haña kariño kaba di hopi chikitu eigenlijk for di su mayornan. Bo ta wak e grandura di e selebro ta ful otro kompará ku e mucha ku a lanta den un famia unda ku e tabata tin hopi negligensia di mucha. Awor, e verhouding ariba e ilustrashon aki asina asina hopi ta laga di desaroyá ora ku tin trauma, ku e serebro ta keda virtualmente òf e serebro ta keda chikitu anto den e kaso E aki. por, nos por bisa ku Òf bo e ta ta kren. wak e, enkele bo ta wak ku e bèrdat e e mucha ku a lanta den un kas di negligensia di mucha, enkele bo ta wak ku e selebro entre sero pa tres aña ta mas chikito kompará ku e otro. Tambe bo ta wak e verbindingnan entre e selebro tambe ta ménos konektá, ku ta hasi tambe p'esei bo ta haña e problema den komportashon di e mucha i despues problema den personalidat si e no haña un famia ku por gui'el ku amor i kariño. Pasobra ami ta kere hopi biaha tras di e problema di komportashon, nos tin ku wak kiko a pasa ku e mucha aki ta duna e komportashon, pasobra muchanan ta ekspresá nan mes por medio di eigenlijk dunando problema den e komportashon. Anto, kiko nos ta hasi hopi biaha, nos ta straf e muchanan aki. Anto, juist loke nos mester ku e muchanan aki ta toch duna nan mas kariño i amor eigenlijk, pa brinda nan e safetyness ku nan no a haña por ta di e kas ku nan a lanta aden. Anto bo sa, mi ta traha hopi a base di un psikiater ku ta yama Bruce Perry, anto e ta bisa ku eigenlijk a anke ku e selebro a wòrdu formá mas chikitu nos por hasi hopi ainda si nos kuminsá na yòn eigenlijk. Pa traha kuné. Pa traha ku e muchanan aki na yòn. Pasobra si bo kuminsá ku muchanan di diestres, diesseis aña kaba, praktikamente kasi ful e desaroyo a wòrdu formá kaba eigenlijk, no. E ta mas difísil pa konstruí muchanan mas saludabel ku bai repará un hende hòmber ku ku a pasa den sierto kosnan tambe, no, ku a pasa den negligensia di mucha. Dus eigenlijk nos ta bisa e sikólogonan di mucha tin tòg e mas e prevenshon pa nos voorkom eigenlijk sierto problema den personalidat. Dus pa no bira despues un persona ku tin hopi problema ku agresividat. Pasobra hopi, si nos wak den sosiedat, hopi problema di agresividat tin di haber ku nos muchanan ku ta lantando den violensia doméstiko. Por ehèmpel, na den sekshon Bida i Famia, den e tòp tresnan ku a wòrdu tratá aña pasá tabata hopi problema den pareha ku a skor number un, problema entre mayor i yu ku ta number dos, i problema number tres tabata hopi muchanan ku a pasa den e violensia doméstiko. Nos ta lubidá hopi biaha ku e muchanan ku ta lantando den violensia di doméstiko tambe ta un forma di abuso eigenlijk, no? Anto ami ta yam'é e guera tras di e porta será, pasobra eigenlijk e kas ku ta suppose, e mayornan ku ta suppose di duna bo un stabilidat eigenlijk, ta tòg bo ta e mesun persona ku bo ta stima eigenlijk ta duna bo e mesun trauma tambe di dje, no? Nos ta mira sinembargo e desaroyo, nos ta wak un desaroyo di famia, ora nos ta wak por ehempel e e tendencia di e ultimo decadanan ta unda cu e famianan ta divorcia, unda cu bo ta bay haya mayornan unda cu single parents cu nos ta yama, dus di un famianan di un solo mayor. Esaki ta bay contribui den forma aki na hogarnan disfuncional. No necesariamente, e ta bira mas complica. Pa e mayor. Pa, pa, ya, pa lanta e muchanan den, pasobra nos sa cu na Sociale Zaken nos ta traha tambe cu disun tipo di famia cu a worde registra na Aruba. Correcto. Anto nos sa cu mayoria mucha no ta lantando den e famia nucleo eigenlijk, no? E berdad nos ta score halto riba e divorcio. Dus nos ta un di e paisnan cu ta score masha halto mes den divorcio. Mi no, e cifranan di CBS por mustra esey tambe. Anto bo sa e ora automaticamente e muchanan no ta lantando berdad cu cu eigenlijk den e famia nucleo, pero por ta tambe cu un mama soltera of por ta tambe cu e mama aki despues ta bira toch haci su bida nobo. Anto e ora toch cu e muchanan tambe tin cierto challenge di deal cu padrastronan tambe y e ta cambia e nos constelacion di famia tambe a cambia. Corecto, corecto. Prome cu nos a bay den aire cu e programa aki, bo tabata splica mi, bo tabata splica mi cu ba, bo, bo ta trahando ya caba pa cinco aña como ortopedagogo den asuntonan social na Aruba. Y unda cu berdad como profesional bo ta yegando e, un caminda unda cu bo mester sali afo un rato. Esei ta pone mi pensa, bon, asina tanto abuso of muchanan abusá of muchanan ku ta lanta den situashonnan disfunshonal, asina hopi nos tin na Aruba? Si mi wak e vei sifras, nos ta saka un den investigashonnan ku a wòrdu hasí na aña 2008 dor di Dòkter Andres Helen Guda, ta mustra ku un riba dje sinku mucha ta pasa un forma di abuso na Aruba. Un di kada diesinco mucha. Si bo kohe un klas bo ta bisa ora dos mucha. Pero mi ta pensa ku esei ta topje van de ijsberg di loke nos ta wak eigenlijk, no? Mi ta kere mester tin mas investigashon riba esei ku siguramente den futuro lo mester wòrdu hasí. I mi ta kere tambe trahando, unda mi ta traha ta e sekshon bida i famia, dus einan tambe nos ta haña mas tantu muchanan ku ta pasa di un òf otro forma di abuso tambe, no? Dus p'esei nos ta duna nan e tratamento. Ki ora e muchanan ta bin serka boso, Isheline? Eigenlijk mas tanto ora cu un school of un mayor mes, pasobra nos ayudo ta eigenlijk a base voluntario, dus e mayor tin cu pidi e via un huisarts, e ta pidi un eigenlijk un verwijzing pa nos seccion eigenlijk. Anto esaki ta haci cu mayoria biaha e muchanan aki ta val op cu nan problema den comportacion na school of na cas tambe, no. Anto ta haci e ora cu. Toch, mayoria biaha por ta e muchanan aki ta lantando den problema. Eigenlijk hopi muchanan ta ta parse anto nos mi wak via e sifra di aña pasa ku nos a traha kuné tabata ta ku muchanan ta lanta hopi den violensia doméstiko, anto por hopi problema den pareha. Dus p'esei mi ta kere nos tin ku bai tòg investeer hopi na nos famianan, pero tambe den e parehanan, pasobra mucha hopi di e komportashon di e mucha na skol ku tin problema. Eigenlijk bo por wak tambe, mayoria biaha tog ku ta e mayornan tambe, pero tambe dor di e hopi stress tambe na kas, no? Dus, Correcto. Pero bo ta kere ku kisas falta informashon, Rocheline, bo ta kere ku ta falta informashon, por ehèmpel, den seno familiar pa konosé e desaroyo? Sí, sí. Paso, ora, ora bo ta mustra na inicio di e programa con un cerebro di un mucha cu, cu, cu ta lantando den un situacion totalmente disfuncional, practicamente su cerebro ta worde stroba di desaroya como un mucha normal. Anto, como mayornan kisas e informacion ei kisas mester yega. Sí, nos tin cu, seguramente mi ta kere nos tin cu concientisa pasobra ni wak. Y e otro parti, mi ta kere, Rocheline, ta cu nos como mayor por ta consciente cuanto daño nos mes ta haci na nos. Ami no ta kere tur ora nos ta consciente, pasobra mi ta kere. Ta kere esey ta un parti hopi neglisha. Si, si, pasobra mi ta kere hopi mayor ta pasa, nan ta educa nan yu segun nan mayornan educa nan. Dus eigenlijk hopi problemanan. Un repeticion di conducta. Sigur, sigur. Anto pesey mi ta, ora mi ta papia cu mayornan, pasobra mi ta traha cu mayornan tambe, bo ta wak cu nan ke haci e otro, pasobra nos muchanan djawendia ta exigi otro abilidadnan cu compara cu antes eigenlijk. Mi no ta bisa cu antes y awo ta mas miho, mi no ta bay den discusion ey eigenlijk, pasobra mi ta kere ta hopi otro factornan ta hunga cu si nos sa si cu e sociedad a cambia, dus e ta pone otro retonan na educa mucha. Ami ta wak ni pa e mayornan ta facil, ni pa e muchanan tampoco. Dami algun ehempel, Rocheline, di esaki. Por ehempel, por tin televidentenan ku nos si, pero den ki forma? Òf por lo menos ke sa wèl unda mi por bai pone mas atenshon. Ami ta kere mirando e tempu ku nos tin, nos ta nos ta eigenlijk nos ta eigenlijk bibando ku hopi stress, hopi trabou, kas, edukashon. Ora bo tin dos tres yu e no ta fásil. Mi ta ami ta ègt mi ta kere mester rekonosé ku edukashon awendia ta un tiki kompliká. Anto mi ta kere ku mayornan mester mas manera Ten tambe den e guia, no? Tin hopi mayor ku ta sintá ku sierto pregunta ku no ta tur ora, bo sa, nan por haña un tempu mirando e trabou ku nan tambe ku ta eksigí hopi. Anto mi ta wak dor di e mesun strès ei tambe, dus bo ta kasá, bo tin yu, ta hasi e ora ku ta duna e ta meno ménos mas strès bo tin, eigentlik ménos pasenshi bo tin ku muchanan. Anto kiko ta edukashon ta hopi ripití. Anto mi ta wak tambe ku juist Dor di e e tekort na tempo eigenlijk ta hasi ku no ta tur ora nan tin tempo pa e muchanan eigenlijk. No, inkonsientemente tambe esei ta tin ora. Esei a krea a krea e famoso frase di quality time. So hopi bia hende ta papia di quality time en bes di quantity. Di kantidat, di kalidat en bes di kantidat. I mi por komprondé ku mi por komprondé ku somehow bo tin buska un excuse. Paso finalmente tin famianan ku dos mayor mester traha pa por lo menos mantené e nivel di bida ku bo kier. Ta sigur ku si. P'esei mi ta haña ku e ta demandá hopi di nos mayornan eigenlijk, no? Anto mi ta kere un di e konan ta nos mester kuminsá rekonosé ku eduká no ta fásil, anto ku siguramente nan mester tòg un un sosten den esei i pa nan no sinti tampoko, pa nos no husga tampoko mesora, pasobra e no ta fásil, mi ta bolbe bin bèk riba esei, e no ta fásil eduká foral den e temporada aki mi ta haña. Korekto. Bon, ora sigur ora nos wak kon nos, den mi kaso komo mucha, mi mama tabata na kas. Asina si. Eigenlijk mama ta na kas i mama ta zòrg pa e kas, zòrg pa e famia, zòrg pa e muchanan i t'ei pa kontestá hopi biaha tur e preguntanan. Esei mes. Ora nos ta wak e senarionan ku nos ta wak unda ku obligatoriamente mayor ta haña nan yunan eksponé na dje, bo ta haña E ku muchanan tin hopi tempu nan so, sin sin supervishon. Nos sa esei ku tambe tin hopi negligensia di mucha, no? E ta fo'i di sifrasnan nos ta saka afó tambe ki ta un nos ta pensa hopi biaha abuso seksual ta esun ku ta pasa mas na Aruba, pero fo'i sifra nos sa ku enkele negligensia di mucha ta pasa hopi. Anto mi ta wak un di e parti ku mi ta mirando den e mundu moderno eigenlijk ta e parti di e. E negligencia pedagogico eigenlijk, no? Unda cu muchanan no tin tempo pa splica nan, ni, por ehempel, bo ta wak muchanan cu hoy en dia no ta ni bisa bo bon dia mas, bo sa, e tene cuenta cu e otro, e ta hopi mas manera loke nan bay haya na scol. Dus bo tin, imagina bo tin un amiguito cu ta lanta den violencia domestico, ta bay scol eigenlijk, anto e ta siña e habilidadnan di dal grita, anto e otro muchanan aki ta model esaki tambe. Dus Hopi muchanan ku ta kombersá ku mi, mi no kasi mi no ta tende nan tin ora ku idioma manera di amor i kariño, pero hopi kos ta dal, grita, zundra, menasá. Anto p'esei tambe bo ta wak bèk e bully na skol tambe. Dus esei tambe mi ta haña hopi den práktika. Bo ta haña ku bullying a oumentá den último tempu? Bo sa a base di sifra nos no mi no por bisa esei, pero mi ta wak den trendnan sí, ku mirando sinku aña ku mi traha na Sociale Zaken, mi ta wak ku den kada di mi kasonan tur mucha te òf nan ta Nan ta un, como ta bisa, un víctima di, di pesten of di biaha nan mes ta e bully tambe. Anto mi ta haña bon tog cu e bully I tambe. eigenlijk tur dos ta víctima. Tur dos mester di ayudo sigur. Sigur, sigur. Wel, nos ta wak pues e parti di desaroyo, pero sigur nos ta mira den bo, den bo tarea y manera bo a bisa mi, pa, pa bo tin cinco aña caba den e departamento y bo kier sali afo. Unda ku bo a keda asina impaktá di tantu kasonan ku ta ku ta sosodé na Aruba. Pasa nos tòg gewoon breve e kon bo ta kana ku un kaso fe ora ku e ta bin serka bo, anto kiko ta tur e opstákulonan ku abo komo sigur ortopedagoog bo ta haña bo konfrontá kuné. Mi ta kere primeramente ta e cambio di mentalidad, no? Dus cu e mayor no ta tur ora kier para keto na su mesun forma di educacion. Bo tin, bo, den e caso aki bo ta inclui e mayornan tambe. Tambe, si. Den ora mi traha, nos semper nos, si. Pa bo tin un bon efectivo terapia eigenlijk, bo tin cu traha cu e mucha, pasobra e mucha ta parti di e sistema. Anto bo tin cu traha cu e mucha y e mayornan eigenlijk. E muchanan ta comprende e sugerencianan cu bo sta duna? Sí. Como psicólogo? Sí, e ta costa tempo tambe pasobra e terapia no ta un terapia, vooral muchanan ora mi traha cu muchanan cu trauma, e terapianan ta hopi, bo ta bisa hopi largo tambe, no? Y no ta un biaha pa siman papiando cu nan bo ta kere cu e trauma ta kita mesora. E ta e ta cosnan hopi toch e ta tuma tempo, no? Bo sa mi no ta ta kia pa bo pone mucho over di mi ta bayendo. Bo mester a laga mi dispensa mi mes. O no te sa ki ta stop e, ami ta stop e. Ey! Bo por kòrta un par di kofo? Ah? Ok, e ora bo a wak unda bo tin stop e, no? Ok. E ora pa mi por dispidí. Bin atrobe? Ok. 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 Ok, wabo, wabo como ta pone, bo. Televidentes, pues, eh, en corto, kiko ta pasa den nos sociedad ariba situacionnan cu eh, tragicamente Aruba tin cu atende cu nan y un departamento tambe cu sigur di peso, cu ta carga cu e peso aki. Eh, ortopedagogo Rocheline de Cuba ta bay ta, eh, ta sigui cu nos den e programa y nos ta bay sigui amplia ariba e tema aki nos conoce un tiki mas y mas profundo con kisas nos mes Na kas por detektá áreanan ku nos por trese e kambionan nesesario pa asina ki benefisiá finalmente nos yunan ku ta e siudadanonan di mañan di nos pais. Asina ta ku nos ta bèk mesora, no bai leu. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki, e desaroyo di hóbennan. E manera m'a splika en bèrdat na e promé segmento di e programa, e Rocheline Ta despues di cinco aña ta tuma un break, pero e ta mustra en berdad cuanto casonan Asuntonan Social ta atende cune y cuanto casonan grave nos tin na nos pais cu ta sosode den e sociedad aki cu hopi di nos, abo y ami, no sa di dje y cu finalmente nos ta mira e comportacionnan robes den e hobennan. Nos tin e tendencia pa yama nan malcriá of nan no tin educacion. Pero nos ta mirando cu tin hopi mas tras di henter e formamento di un hoben aki nano. Rocheline, nos ta mirando pues ku komo profeshonal bo a atendé vários área den bo den e área profeshonal i bo ta atendé direktamente ku e hóbennan. Algun kasonan ta bai largu, algun ta bai mas lihé ku otro. Kiko ta hasi ku un kaso por wòrdu òf ku e ayudo por yega i por resolvé mas lihé ku otro kasonan? Mi ta kere ta dependé di e edat, siguramente. Mas yòn mi haña muchanan, mas lihé e terapia ta bai. P'esei mi ta bisa nos kuminsá di mas yòn. E no ta anderson? No. Porque mas grandi nos bira, mas kòpig nos ta bira? E tin un parti di bèrdat. No, mi ta kere, mi ta mira, dor ku mi a splika over di e selebro awor, bo ta, mi por verklare eigenlijk dor di e selebro ku ya kaba e selebro a wòrdu formá di un forma, manera ku e ta bira algu ku ta manera statis. Bo no ta, bo no por kambia muchu fásil. Dus muchanan mas chikito, mas fásil tambe i mayornan ta mas hóben tambe i nan ta mas habrí tambe pa tipsnan. I tambe un di e konan ku nos ta hasi ku mi ta ripará ku ta duna hopi fruto eigenlijk ta un programa di edukashon ku ta yama Disiplina Konsiente. Nos ta duna esakinan na e ta parti di e terapia tambe na Sociale Zaken. Anto nos ta duna e ta un e ta un programa di edukashon eigenlijk basá riba shete abilidat. Anto e ta para keto eigenlijk na bo mes komo mayor kon bo wòrdu eduká eigenlijk. Anto e ta na bo abilidatnan otro kon pa hasié, pasobra bo no por eksigí abilidat di bo yu kon pa deal den den e mundo eyfo, siendo bo mes no por kontrolá ni bo mes su emoshonnan. Bo mes ta grita, zundra, menasá. Den e edukashon e mucha aki ta siña e mesun abilidat E bèk. patronchi ta sigui. E ta sigui i bo ta wak esaki. Nos problemanan ku nos tin soshal emoshonal na Aruba, bo ta wak ta di generashon pa generashon. E no ta un kos ku bo ta bisa a tabata awe, ta ta kosnan ku ta añas trai aña ta biniendo, anto mi ta kere siguramente nos tin ayudo na Aruba i mas lihé nos duna e muchanan aki ayudo mas mihó tambe ku pa mayornan. Mi ta haña tambe inisiativanan ku ta biniendo awor aki por ehèmpel di un liña di telefon pa mayornan, dus nos ta yama e telefoonlijn un seis un, unda mayor por bèl eigenlijk Dus pa puntra preguntanan tokante di edukashon pasobra no ta fásil pa eduká, manera mi a bisa, i mi ta kere ku nan mayor ta sinta ku hopi tòg manera hopi onzekerheid tambe, no? Anto mi ta kere un dje inisiativanan esei ta tambe ta tambe ta hopi bon eigenlijk. Pero Rocheline, unda bo ta kere komo mayor ta stroba nos di wak e kambionan ku nos mester a hasi pa nos koregí nos mesun problema. Ami ta kere ku ta doló pa rekonosé di ki ki doló bo mes tin, no? Ora ku nos bin bèk, por ehèmpel, na e serebro di e desaroyo for di sero pa tres, ya nos ta mira un serebro ku ya kaba a keda mal formá. Anto nos ta mira ku sigur komo adulto ainda bo ta lastrando problemanan di e serebro ei ku no a desaroyá den un kas sano i ku finalmente no por tin un desaroyo normal. Eigenlijk bo ta bisa un E ta kultura, e ta un kos, e temperamento aki ta un kos kultural, e ta un kos ku tin di haber ku nos rasa. Ora ku nos ta wak otro tipo di hendenan kisas anglosajonnan, si nos wak europeo kisas nos ta mira un format di hende mas trankilo. No necesariamente esei tampoco, mi no ta kere, ami ta kere emocionnan di rabia, miedo, tristesa ta algo internacional, e ta algo di di cada humano tin esei, no? Bo sa dikon mi ta bisa bo esei? Pasobra, por ehempel, ora bo ta wak e e pueblo italiano, ora bo ta wak e pueblo italiano, su forma di expresa so den nan idioma ta mustra un un rasa di hende hopi expresivo. Den tur área sumamente expresivo i emocional. Ja. Cambio bo ta wak otro otronan diferente. Pasobra nan ta modelá, no? Nan ta modelá loke bo ta haña. Nan ta bisa bo no por duna loke bo no tin eigenlijk. Si bo si bo wòrdu eduká di un manera hopi violento, esei ta e abilidatnan ku bo tin tambe. Pasobra bo ta bisando ku eigenlijk anos na Aruba di di generashon pa generashon nos tin henter un formashon malo ariba loke ta gritamento of atendiendo kuné. No neces ami no ta kere bo no por generalis'é tampoco, no? Algun casonan cu mi ta haña na sociale zaken ta asina, pero mi ta kere seguramente eyfo tambe cu tin mayornan hopi mas consciente awendia tambe cu bo sa tog mi ta ripara cu no ta tur ora akinan mi ta bay generalisá e ora cu manera nan haña un yu nan ta prepara p'ele tambe, no? Bo mester ta consciente di ora bo bay haña un yu eigenlijk Bo mester sa e fase di muchanan. Dus esei ta kosnan ku tambe den mi terapia mi ta duna ku, por ehèmpel, entre dos ku kuater aña ta masha normal ku muchanan por ta drùk, por ta hyper. Anto ku pa bo tambe sa kon pa deal ku esei, dus ku no no pensa mesora ku bo sa e mucha ta malkriá mesora, pero ta normal ku den edat ei e muchanan ta un tiki mas drùk eigenlijk, no? Bo sa den un estudio ku e siman aki a sali na BBC ta indiká ariba diferente trastornonan ku muchanan tin ku atendé kuné, entre otro bipolar, autismo, e saka mal ku falta konsentrashon na skol. Nan ta atribuí esaki, den un estudio ku nan a hasi mas ku 2.300.000 persona, ku tatanan ku ta di 40, 45 aña bai ariba, e, e ta hasi, ta krea den e kaso un sperma ku mutashon ku finalmente tin un efekto den e muchanan. I ora nos wak kisas. E por ta un di e faktornan. Sí, ora nos ta wak den den desaroyo kisas di nos pueblonan, nos ta mira ku antes tabata haña yunan na un edat mas hoben. Ja. Awor aki e tendensia ta pa studia promé, kaba bo skol. Esei por tin un siguramente un faktor, bèrdat ku bo sa ku mas grandi bo haña yu, mas e deformashon den e den e mutatienan por ta, no? Den e genenan, esei sigur ta hunga un ròl. Pero tambe mi ta kere ku bo mes ta prepará pa ta un mayor, mi ta kere. Anto kon konsiente nos mayornan ta hasi esei, mi no ta kere tur ora ta por ta ta e kaso eigenlijk, no? Hopi biaha nos ta pensa nos ta haña un yu pa yena un bashí ku bo tin. Anto pa yena un yu no ta fásil pa kria, manera mi a bisa, e ta hopi ripitishon, hopi herhaling, hopi edukashon, e ta hopi tempu. I biaha e tempu ku nos no tin tin ora. Anto mi ta kere esei ta hasi ku e no ta asina fásil eigenlijk, no? Bo ta puntra bo mes e ora kon konsiente kada hende ta haña nan yu eigenlijk. Di nan mi ta kere ta e promé kos ku nos mester para keto na dje. I mi ta kere tambe mas E momento konosementu. ku bo ta disidí pa trese un yu na mundu. Ya. Bo mester ta bon kla. Bon Ki kla. ta bo motivashon? Sí. Kiko ta bo motivashonnan eigenlijk? I mi no ta papia di edat, siguramente mi ta kere ku tin mamanan soltera òf mamanan tienermoeders ku tambe por hasié, mi ta kere tòg di un manera ku ayudo di nan mayornan tòg un manera adekuado, pero mi ta kere bo mes ta prepará pa un mentalmente pa un yu siguramente. I no pensa ku haña un yu ta djis pa yena un bashí ku hendenan tin tin biaha. Pasobra si bo ke yena e bashí ku un yu e ta hopi eigenlijk bo por kousa hopi daño na e mucha tambe inkonsientemente, no? Manera mi ta kere ku den mi trabou mi ta wak ku tin hopi falta di konosimentu di e desaroyo di mucha eigenlijk tambe, no? I ki abilidat, por ehèmpel kria un mucha Un peuter y cria un teenager ta full otro habilidad bo mester tin como mayor. Bo no por cria un teenager mucho mas cu un forma autoritario manera antes. Bo mester ta toch mas flexibel den e toch den educacion. Esai no ke men cu mi ta bay laga mi akinan na Aruba ora mi bisa nan duna nan toch manera tiki libertad nan ta pensa cu bo no ta bay duna nan structura. Al contrario bo ta duna educacion ta parti di duna structura pero tambe toch un tiki libertad. Y no esai no ke men cu bo ta free for all. Pero tòg bo tin ku duna tòg e struktura i mi ta wak tin diferente tipo di mayor mi ta traha kuné tambe. Tin mayor ku ta ainda hopi outoritario i tambe tin mayornan ku juist ta muchu lòs tambe ku esei tambe ta tambe tin konsekuensia. Bo ta bisa nos ta papia di muchanan hopi verwend eigenlijk no ku nos ta konsiderá tambe un forma di negligensia eigenlijk no. Unda bo ta kere nos tin ku kuminsá pa eduká mayornan? So Ami ta kere den skolnan, si mi wak mi mesun eksperensia na skolnan niun hende no a siña mi kon pa dil ku mi emoshonnan. Semper mi ta haña rekenen, wiskunde, taal, pero nunka niun hende a eigenlijk a siña bo para keto na bo mesun emoshonnan, kon bo ta dil ku konflikto. Eksplorá bo mes, konosé bo mes. Juist, vooral den den mi ta kere den nos mester kuminsá den curriculum di basisschoolnan kaba i no warda te ora ku mi ta yega te Hulanda pa mi haña tipo di edukashon asina. Hulanda ta bezig kuné kaba mucha? Mi ta haña den mi opleiding mi haña esei hopi, pero kon awendia mi mes no ta muchu eens mas ku sierto Vooral e mental health studiesnan na Hulanda, mi mes, mi opinion ta ku nan mester para keto mas na e formashon di e hende i no na e parti kognitivo solamente. Dus no ta pasobra mi ta saka puru dies pa tentamen ta nifica ku emoshonalmente mi ta funshonando asina, asina adekuado na mi edat eigenlijk, no. Pasobra nos ta, sosiedat ta duna hopi primordial e diploma, pero nos no ta wak, por ta mi por tin un CV asina. asina Impresionante. Impresionante, pero por ta emocionalmente mi no ta funcionando eigenlijk, no? Ora mi duna bo, por ehempel, e programa Sesame Street. Nos mira cu Sesame Street ta un programa cu a wordo crea y ta wordo enfoca den desaroyo, den caso aki no solamente cognitivo, pero ora bo wak Sesame Street, bo ta mira varios karakter den mes den e mes un popchinan. Unda cu nan ta bay siña deal cu otro. Kisas bo ta kere cu nos como pais mester bay enfoca cu a traves di medionan nos por bay dirigi na mayor. Sigur, sigur. Mi ta kere ta falta hopi den esey. Mi ta kere hopi toch riba mas conocimento riba desaroyo di muchanan, kiko ta bon pa mucha, con pa siña ta mas mi ta kere kier pa otro. Mi no ta wak muchanan hopi biaha mas awendia ta mane y tambe individualismo ta hungando un rol tambe, mi ta kere den esey, no? Anto, nos muchanan ta lantando manera casi nan ta bisa mi hopi biaha ta usa idioma hopi agresivo. Ami tin cu defende mi mes, pasobra si no nan ta dal mi. Casi practicamente mi ta papia cu maestronan tambe, cu tambe ta nota e tipo di problema di comportacion y na edadnan jong mi ta haña, no? Ami ta kere, bo sa, no ta mi profesion, pero sigur mi ta mira tendencianan cu hopi biaha e mayornan cu kisas ta desaproba cierto trabounan cu nan situacionnan trabahoso cu nan a pasa den nan desaroyo di nan bida, nan ta busca pa nan yunan no tin nodi di pasa den esaki. Mientras cu hopi biaha e hecho cu bo a pasa den nan ta loke a forma bo y a educa bo den ken bo ta. Anto, si bo no para consciente, ami no ta di ponencia si cu pasobra bo a lanta den un cas cu violencia domestico, anto bo tin cu bay bira, bo ta bay, claro, el a forma bo como persona, dus cu por ta e muchanan aki tin habilidad di hopi rabia y agresividad, menasa, pero mi ta kere cu si bo ta, nos ta un ser eigenlijk cu nos por ta consciente tambe di nos educacion eigenlijk, nos tin hopi conocimento, mi ta kere cu bo por toch cambia ainda y mi ta kere hende ta berdad bo ta wordo forma di jong, mi ta kere, den bo educacion, pero ainda bo por haci un cambio si bo ta consciente di bo mes comportacion y si bo ta willing pa traha na bo mes. Anto ami ta kere cu tin ayudo na Aruba p'esey. Bo ta kere cu conflicto o situacion di trabahoso ta esey ta e camindanan cu como mayor bo mester haña bo den cu ta bay haci bo bira e rumbo cu bo ta bay? Por ta, tin biaha bo tin nos ta bisa Of pakico mester warda te ora nos yega te einan pa nos bay cambia? Te ora baca hoga eigenlijk, no? Y p'esey nos ta bisa nos mester investi hopi den prevencion eigenlijk, no? Y nos sa tambe cu mas lihe nos duna mayornan, ami ta bisa mane cu un mayor ta na estado, dunele caba e conocimento di e fase di desaroyo di mucha, anto ki habilidad bo tin cu aplica den e fase ey tambe, anto tambe conocimento di e muchanan comportacion di chikito caba, anto mi ta kere bo ta preveni hopi abuso di mucha si bo cuminsa di jong caba investi den programanan manera Disciplina Consciente eigenlijk, no? Nos a wak atrobe biniendo na dos cerebronan, e cerebro di bon formacion y e cerebro practicamente atrofia pa un situacion practicamente disfuncional, casi e cambio, di abuso den e caso aki. Pero cua ta e tipnan cu bo por duna como psicologo, of bo ta duna como psicologo, na e famianan, cu un bes cu nan a constata cu cos ta bayendo robes, cua ta e cambionan cu bo ta pone nan, cu bo ta duna nan pa nan bay traha riba nan? Hopi biaha e ta un proceso largo, manera mi a splica. Mi ta kere hopi biaha e nan mester cuminsa nan mes como mayor, dus nos ta duna nan terapia, na unda mi ta traha nos tin terapistanan di pareha y tambe nos tin psicologonan cu ta traha cu hende grandi tambe. Anto bo ta duna na e mayor ora un trayecto toch individual pa e para keto na su mes un traumanan. Anto hunto cu e otro colega di mi, ami tambe ta traha ora cu nan pa duna nan toch e curso eigenlijk di Disciplina Consciente, paso pakico e curso aki ta asina powerful eigenlijk, ta cu e ta unico mi ta haya programa di educacion cu mi a wak, paso mi a traha cu otro tipo di programa di educacion cu ta duna hopi tips, pero esaki no, esaki ta para mas na bo mes con bo a educa, anto e ta haci bo consciente eigenlijk cu bo por haya otro habilidad tambe. Anto ku esei, dor di dor ku abo mes ta trese un kambio na bo mes, outomátikamente bo ta bai modelá esei bèk pa bo yu. Manera por ehèmpel, nos a hasi esaki na Sociale Zaken ku tres grupo di mayor kaba, anto bo ta wak bèk ora mi papia ku e muchanan, anto e muchanan ta bisa, mi a mama a bai un kurso pa eigenlijk e no ta grita ni zundra mi mas, e no ta dal mi mas. Anto mi ta bisa pa mi e ora Mi mi meta a wordo bereikt eigenlijk kaba, no? E hecho ku nan ta djis skucha e mucha kaba i no ta dal ni grita zundra mas i mirando despues di e tres gruponan ku mi a eksperensiá ku bek pasobra bo ta papia bek e muchanan, anto bo ta wak ku esei a trese un kambio kaba, ami ta bisa p'esei mester invester hopi den e tipo di programanan aki, no? Bo sa e ta bo ta papiando i eigenlijk mi ta kòrda mi ta kòrda mi mama ku no ta ei mas. So el a lanta cinco yu. Anto awendia e familianan ta chikito, un yu, tin dos. Pero tin biaha mi ta para pensa, mi mama pasa hopi trabou. Sigur, sigur. Ku cinco yu. Ku mi ta puntra mi mente ki sorto di curso psicologico e lo mester haña. Ami ta kere kisas. Pasobra mi ta kere anos ta te causa hopi biaha di trese kisas e aspecto emocional den dje. Mi ta kere, ami ta kere ku mester rekonosé ku eduká mucha ta algo ku no ta fásil. Sí. Esei sigur, anto p'esei ami ta respetá kada mayor tambe, no? I mi no ta, vooral mi no ta trata di husga nan, pasobra mi ta kere nan tambe ta bini di un, di un famia, no? Korekto. Televidentes bo programa Al Caso en berdad pasando ariba aspectonan di criansa, unda kisas nos ta wak nos mes, bo ta wak bo mes sigur. Pero nos ta bai sigui ariba e tópiko aki i nos ta bai sigui puntra e ortopedagogo Rocheline de Cuba ariba tipsnan ku nos por apliká awe den nos famia. Kisas nos ta hasiendo nos bèst, pero kisas ainda tin hopi kaminda ku por mehorá i drecha pa mañan bo por bisa bo ta un mayor ehemplar pa bo yunan. Asina ta ku no bai leu, nos tin mas pregunta na kaminda. Ta bin mesora. Nos ta sigui pues ku e programa di Al Caso i en bèrdat ta tratando e tema di loke ta desaroyo di e ser humano, spesialmente enfokando for di e aspekto di mucha, unda tur kos ta kuminsá. Rocheline de Cuba ku ta ortopedagogo na asuntonan sosial, e ta bai tin nan algun tempu mas, pero sigur a akumulá un eksperiensia hopi valioso I esaki nos ta kompartiendo na e momentonan aki ariba e tema importante aki. Un di e imágennan ku kisas ya nos a pasa den e programa ta mustrando ora ku muchanan ta ekspresá nan mes a traves di dibuho, a traves di pinta, e traumanan i e kondishonnan den kual nan ta den. Ora nos ta wak e imágen, por ehèmpel, awor aki, nos ta mira un kos kompletamente erátiko, algo Ku no tin ni pia ni kabes, pero kiko ta pasando den mente i kurason di e mucha n'e momentonan aki? E mucha aki ta un mucha di 3 aña, mucha hòmber, den 4 aña ta ta ora el a bin serka mi. Di 0 pa 3 aña siguramente el a pasa den un kas ku violensia doméstiko i bo ta wak kon e ta ekspresá e rabia, bo ta wak kon e kas ta hopi bruhá, bo ta wak den e pintura tòg un kas patras, pero tambe e rabia mas tanto ku e tabata ekspresá, no? I pasobra muchanan ta ekspresá nan mes den pintura i tambe mi ta traha ku nan hopi den e parti di wega unda ku bo ta saka hopi mas ku si bo papia gewoon ku nan tambe, no? Dus ami ta kere hopi den terapia di nos ta yama e spelterapie. Anto esei ta kono ku mi ta kere nos tin ku invester hopi aden. Pakiko? Pasobra mi ta wak tambe ku muchanan tin ora mes ta konta mi ku nan tin hopi wega na kas pero no tin un hende pa hunga ku nan. Anto tambe ora mi hasi huisbezoek tambe mi ta wak masha poko manera un huki asina unda ku nan ta pone pa e mucha por hunga, no? I hopi biaha bo ta haña nan ta di televishon òf tras di tabloid. Anto bo ta bisa ku eigenlijk wega ta kasi e naturalesa di un mucha eigenlijk. Nos ta perdiendo un aspecto Nos ta perdiendo importante hopi importante di desaroyo di di desaroyo hoben. di e mucha. Sí, Esei korekto. Ta sigur. Nos ta mirando pues ku spelterapie den e kaso aki, bo ta hañando pues hobennan ku praktikamente e desaroyo normal di un mucha kisas no tin mas. Ja. Ja, mi Di ki manera bo ta drenta toch a traves di Ah, mi ta kere pasobra mi ta kere nos ta un cultura toch cu nos ta hopi nos no ta como ta bisa si mi ma traha na Hulanda cu muchanan tambe cu trauma anto einan bo ta hopi mas riba e aspecto verbal anto akinan dor cu e muchanan ta pasa den trauma tambe hopi biaha e parti di e celebro tambe cu ta worde afecta ta e parti di idioma dus pa expresa e trauma ta hopi dificil. Anto e mas manera mas light di trese e trauma ariba eigenlijk ta dor di pinta. Anto e den nan por expresa, anto bo ta wak i tambe por medio di popchi tambe nan ta hunga kiko nan ta experiencia den e kas. Anto bo ta wak ku tog nan ta ya nan ta saka tog e emoshonnan, e rabia ku nan ta skonde tras di dje. Anto bo ta wak despues bara ta kasi manera un alivio eigenlijk ora nan konta por medio di e wega ei. I ta menos tambe Konfronteran tambe pa nan ku si nan mester konta bo. So kon ke sea nan tin ku konta bo kosnan di nan mayornan ku nan ta hopi loyal na dje tambe, no? Dus mi ta haña un forma di terapia pa e kultura di Aruba den mi eksperensia komo ortopedagoginan e ta hopi e ta hopi magnifiko eigentlik paso e ta pas hopi den un parti non verbal bo ta drent'é i un parti indirekto tambe bo ta drenta di e trauma. Ke men den henter e proseso abo komo ortopedagog bo ta kuminsá Sigur observa, segun e wega ta bai, bo ta bai cuminsa saca bo analisis ariba e problema cu bo E problema cu tin, si. Bo ta haci tambe por medio di cierto testnan, pero ami mes ta mas den e parti di wega mi ta gusta haci cu muchanan, pasobra bo ta wak tambe e comportacion ta cambia hopi mas lihe tambe, no? Dus bo ta wak cu mesora e cierto angustia ta kita tambe, anto bo ta koppel e bek na e mayor cu bo ta wak cu toch Tog nan ta manera tuma bo na serio loke ku bo ta bisa nan tambe, no? E pasobra hopi biaha nos sa tambe ku muchanan e trauma ta bin ful ariba mas tantu ora ku por ta muchanan tin seis aña. Mas konsiente bo ta di e situashon, anto bo ta wak e ora ku e muchanan na shete ocho aña ta kuminsá komportá na un manera hopi negativo eigentlik, hopi manera mas ke dal otro mucha. Anto ora nan ta bou di seis aña bo ta bisa nan ta hopi mas teruggetrokken, dus hopi mas den nan mes, den nan mesun mundo, bo ta wak nan ta daydream na skol tambe. Anto e ora p'esei bo ta duna nan e terapia pa wak pa saka afó eigenlijk, manera mi ta bisa ora ku un problema di komportashon ta drenta nunka bo no sa na kiko bo ta bai kaba eigenlijk, no. No ta nesesariamente dor ku muchanan no ta komuniká asina fásil, p'esei tambe ora bo traha ku mucha bo mester ta duna otro tipo di terapianan ku si bo traha ku hende grandi tambe, no. Dus e ta E ta un forma tòg otro i i manera mi ta bisa nunka bo no sa kiko ta bai tin tras di e di e di e e kiko e mucha ta eksperensiando i ta dor tin biaha dor di e pintura pero bo ta hasi otro tipo di tèstnan tambe papia ku e mayor papia ku skol pa bo haña mas informashon pa asina bo hasi un análisis ful di e kaso e ora. Pa loke ta Departamento di Asuntonan Sosial bo ta haña komo profeshonal ku tin kaminda pa ekspandé Siguramente. Of nos ta suficiente cu e cuerpo cu tin awor aki? No, mi ta kere nos mester hopi mas sigur pasobra mirando cu sociale, Directie Sociale Zaken ta traha toch pa clientenan cu cu ta drenta via huisarts naturalmente. Y, y bo, y eigenlijk no a mishi cu aspecto preventivo mes. No. Cu esey por sali for di Pero asunto. si, den den mi departamento, den seccion Bida y Famia, nos tin segun mi apenas dos, tres aña, un team tambe di e preventieteam ku tambe ta trahando hopi riba e parti di edukashon na mayornan i tambe mi ta kere nan ta hopi un team dinámiko i nobo tambe ku ta ègt focus riba tòg nan ta wak kiko a nos sekshon bida i famia ku ta dunando terapia a base di nos sifra nan ta saka tambe programanan den kiko nos tin ku bai traha eigentlik pero esei ta apenas tres aña no. Sí. Ke men, eh, E prevenshon tei si. Dus gatia ta gatia awor pa loke ta prevenshon. Si, nos sa, si. Nos mester kere nos tin ku invester hopi den prevenshon, pero nos ta konsiente ku esei ta e kaminda ku nos tin ku bai sigur den siguramente eigenlijk, no? Bo sa, bo sa di e práktikanan di otro paisnan i kisas kon esaki a benefisiá e paisnan dor di apliká un prevenshon mas ekstenso? Mi ta kere siguramente paisnan, por ehèmpel manera Noorwegen, e lugarnan manera IJsland, bo sa ku por ehèmpel ku nan ta investeer hopi den e human capital. Dus por ehèmpel e mayornan einan ta haña seis luna por ehèmpel di un zwangerschapsverlof. Dus p'esei e bonding komo papia di sero pa tres aña, einan nan ta pone hopi atenshon tambe riba e konsientisashon riba e parti ei. Anto bo ta wak tambe ku e resultado ta ku nan kriminaliteitscijfer ta hopi abou. Korekto. Dus bo ta wak esei, dus bo investeer den bo den bo human capital, bo ta haña menos kriminalidat i siguramente e ekonomia tambe. Paso ban pone muchanan ku hopi trauma, nan ta kita for di skol hopi mas lihé, nos tin hopi problema ku drop outs, esakinan kiko ta e konsekuensia pa nos ekonomia tambe. Dus si bo no investeer den nos human capital, a lo largo di tempo ta bai tin problema tambe. Por ehempel, bo ta bisa nan ta bira, nan ta consumi eigenlijk mas di e belast, di e placa eigenlijk cu nan mes ta bay contribui e ora na e. Den coreccion. Den, aha. Bo ta gast'é den coreccion, Juist. dus parti di dje bo por a cuminsa cu Den preventivo tambe, no? Si. Pero awor aki cu bo ta tuma e, por ehempel, e paisnan nordico, bo ta tuma Zweden, Noorwegen, tur e paisnan aki, Nan ta hasi tur kos di un manera hopi diferente. Ja. Di bèrdat Ja. e kapital humano ta nan ta enfatisá riba dje. Temperatura tin di haber ku esei, pasobra mi sa ku nan wenter ta hopi largo i nan ta será paden pa basta tempu. E Sa ke preta si ku ku aki na Aruba ku e ku e solo kayente ku nos tin ei, anto ku bo tin un tiki temperamental mi ta kere kombinashon ei ta A mi ta wak eksplosivo. toevallig mi a lesa un buki ku ta ta bisa As Warm as IJsland. Eigenlijk, dikon e titel ta ta yama As Warm as IJsland eigenlijk ta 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 pasobra bèrdat ta friu einan, pero nan connection den famia, den e human connection Ta hopi ta kaluroso. hopi kaluroso. Dus ta friu einan bèrdat, pero e human connection einan tabata hopi será. Anto ta hasi ku p'esei tambe, por ehèmpel, Muchanan tin mesora un opvang si e mama no por e mama no por tei eigenlijk, no? Enton ki nos ta wak na Aruba i dor e individualismo bo no tin welanan tambe ku tin ora nan mes tin ku traha. Dus e muchanan awendia tin bo ta bisa e human contact mes tambe ta bo ta bisa ku a bira menos tambe pa nos muchanan. Dus p'esei bo ta haña ku e muchanan ta hopi bia nan so na kas. Korekto. Korekto. Bon, nos ta wak ku den e kaso aki, por ehèmpel, di IJsland, tremendo ehèmpel bo ta bo ta trese padilanti, Roshelin, pero biniendo bèk na e aspekto di edukashon, prevenshon, i den e kaso aki informashon. Bo ta bisa ku nos tin ku bai amplia e tópiko aki den nos skolnan. I en bèrdat, ora ku abo trese padilanti, por ehèmpel, bo formashon emoshonal, Of kisas den e kaso aki pa konosé bo mes na skol, aki nan bo nan no ta ni mishi kuné. No. I no ta den Mientras ku nos. nos ta wak problemanan grandi di komportashon Mi ta den nos kere nos skolnan. tin kuminsá den nos skolnan kaba i chikito. Mi no ta bisando ora mi ta bai Sí, for di haf, a, sí. mi ta papiando di basisschoolnan Exacto, kaba. exacto. Bo sa duna les tòg na e e curriculum tòg di duna social skills entre e muchanan tambe, no? Tene So kuenta. finalmente ora ku nan yega e skolnan ban bisa den Sekundario, bo ta bai Bo ta haña ku e laat social, kaba. no, e social skillnan ku nan a haña for di kleuter bien ta bai benefisiá nan. Sigur. I ta bai duna e maestronan un break tambe, finalmente. Mi ta kere e maestronan, esei tambe ta un otro beroep ku mi ta haña, ègt mi ta bisa pètje af pa nan, pasobra mirando ku nan ta tòg traha 30 mucha den klas, anto por ta tin biaha mitad di e klas tin problema di komportashon, dus awendia no ta fásil pa ta mayor i ni pa ta maestro tambe, so tur e problema ei ta konektá atrobe bèk bo ta wak na skol. Totalmente bèrdat. Bon, mi ta kere ku definitivamente e ta un nesesidat, kere ku atraves di e programa aki nan por skucha e yamado pa atendé esaki komo vak. Kual lo ta e vak? Kon, kua ta e nòmber ku e vak Nos ta lo yam'é tin? maatschappijleer antes, pero mi ta kere e no ta esei mas. Ami ta kere, ami ta wak e tòg manera, ami lo bisa tòg un disiplina konsiente. Ami lo wak esei ta e, esei ta un, komo ta bisa, un dream ku mi tin, ku eigenlijk tur skol na Aruba traha a la disiplina konsiente eigenlijk metode i. Esei ta un programa, esei ta un programa ku bo a hasi referensia na dje vários biaha den e programa aki. I ta algun skol na Aruba ta traha kuné Ta kaba. hasiendo e kaba. Sí, sí. Pero mi ta kere ta bin poko poko tambe. Kiko e ta, kiko e ta kontené den liñanan E ta general? shete abilidat eigenlijk. Un di nan ta ku bo mes mester ta trankil. E ta e mas importante di e programa aki ta ku bo ta aplik'é ora ku situashon di konflikto aparesé eigenlijk. Pasobra nos tur ta masha nice persona ora ku nos tin bon beis, nos tur ta nice ku Ora otro. bo ta den bo comfort zone. Bo ta den bo comfort zone. Pero ora ku sierto. konflikto paresé eigenlijk. Anto einan ta unda ku bo ta haña e shete abilidatnan aki kon pa aplik'é den un situashon di konflikto eigenlijk, no? Por ehèmpel, un di e promé For di ki abilidat. edat bo por kuminsá aplik'é? Eigenlijk bo ta bisa di chikito kaba, Ya. di baby kaba, pasobra mi a mi a vòg un training eigenlijk na Merka over di e disiplina konsiente. Bo ta wak ku di baby kaba e mayornan ta apliká disiplina konsiente. Anto un di e konan di promé ta pa siña kalma nos bo mes ora ku bo ta den un situashon konflikto. Dus por ehèmpel, e ta duna Dus e bo. mayornan ku ta bisa yunan konta te dies. Esei ta e promé faktor. E tin algu di bèrdat den esei, no? Sí, konta Dus, te dies. pasobra bo ta hala rosea, anto esei mes ta sera sierto stress hormoon, e ta ser'é, eigenlijk ser'é. Anto ta hasi ku e ora bo ta bira mas trankil, ku bo por ta pensa un tiki mas lógiko ki bo ta bai hasi. Pasobra si bo grita, e mucha ta grita bèk. Anto bo no por èspèk ku e mucha no gritau, pero si bo mes ta gritando e. Klaro, klaro. Bon, e ta, e ta interesante i e bèrdat pa tresé den un ambiente pedagógiko. Ainda kisas e programa aki, bo ta bisa ku tin skolnan a kuminsá aplik'é kaba. Sigur. E ta, e ta wòrdu, e ta wòrdu presentá den un forma pedagógiko unda ku e edukador tinele kon pa bai den dje stap pa stap. E ta un programa di largo durashon pa inkorpor'é den e konsiensia di Esei hende. ta e, esei ta e leuk tambe di, di Disiplina Konsiente, e ta un life journey eigenlijk. E no ta un manera un programa, mi ta bisa bo mi ta na bo dies tips, anto Un ya bo ta, spoedcursus, bo ta un si. disiplina konsiente mayor. No, e ta mi mes ku ta trahando kuné stap voor stap, bo meta wak kon bo meta krese kuné. So mi mes ta aplik'é pa mi mes, pa mi por dun'é na mayornan tambe, no. Anto mi ta kere den futuro tambe na maestronan. A bini aña pasá siguramente, siguramente Dos añanan konsekutivo a bin un hende di Merka pa train hopi tòg maestronan i tambe nos tambe komo di departamento di asuntu sosial a dun mei na e training nei ku ta eigentlik bo ta bisa ku a pone nos tur mes para keto tambe na di ki sorto di edukashon bo mes a haña tambe no. Korekto. Finalmente bo ta bai hasi un autoanálisis bo mes. Esei ta e esaki Cosa ta pa bo siña otro bo tin ku siña bo mes. Bo mes. Anto mi ta kere nos ta hopi bia nos tin tendensia di wak e otro pero bo ta kuminsá na bo mes eigenlijk. Anto esei ta loke mi ta haña e e programa aki asina balioso eigenlijk. I tin bon resultadonan fi onderzoeknan ta mustra, investigashonnan ta mustra na Merka kuantu aña nan ta trahando ku e programa aki den skolnan hopi barionan hopi difísil tambe na Merka kon tòg e muchanan ondanks ku nan ta lanta den situashonnan konfliktoso eigenlijk ku e programa aki na skol bo ta wak ku nan ta siña otro otro abilidat tambe. E programa aki di ki forma mayornan por por hañ'el? E ta e ta riba un website? Bo por busk'el? Bo por Bo por busk'é, google? bo por google siguramente tin hopi komo ta bisa hopi Riba YouTube siguramente bo por haña hopi film over djesei, pero. Anto bo tin ku, kiko bo tin ku skibi pa bo haña el'e? Eigenlijk anos ta, bueno, Sociale Zaken, tur e mayornan ku bini, nos ta duna el'e na e mayornan. Nos ta manera mi bisa, nos a forma, nos a hasi tres grupo trae otro kaba. Den e kaso ku bo ta dun'e komo lès? Sí. E bo mester hañ'ele for di un persona ku ta duna bo e lès? Sí, bo mester ta aplika, bo mester ta eigenlijk soort, Getraind. bo mester ta getraind den Ah, esei, oké. sí. E no ta un kos ku, manera bo a bisa, e ta un, mi mes ku ta praktik'é, e ta un, e ta un stap por stap bo ta bai ta kresiendo den djele. Na Aruba tin lèsnan asina aki ku mayornan por tin akseso na nan? Siguramente. Òf ta solamente a traves di el departamento di gobièrnu Ora nan wòrdu organisá bo ta bai hasi nan. Di forma privá no ta wòrdu duna? Den forma privá tambe ta wòrdu duna. Esaki ta wòrdu duna dor di dòkter Anders Helen Guda. E ta eigenlijk tambe ta duna e e ta e ta un certified tambe den e disiplina konsiente no. Danki na dje bo ta wak kon e disiplina konsiente a bira asina grandi na Aruba Popular aki na eigenlijk. Aruba. Si si si. Bou di maestronan e ta basta konosí. Bon, mi ta kere ku ta praktikamente nos ta yegando final di e programa. Si tin un área ainda bo ta sinti, Rochelin, ku bo ku nos no a pasa riba, esaki ta e momento. Ami ta kere tòg bèrdat, edukashon ta tempu, dus kalidat i kantidat, pasobra ta ser bisa hopi biaha ta kalidat so. Pero mirando den e periodo di sero pa tres aña, nos ta bisa, Bruce Perry ta bisa eigenlijk ku e mes ta kalidat i kantidat. Anto mira, mi ta kere ser ser konsiente ora bo bira mayor kiko ta enserá pa ta mayor eigenlijk i tambe si tin sierto preguntanan tin kaminda pa kana, no kere ku bo ta bo so. Dus esei ta loke mi ta bisa. I tambe mi ta pensa ku tin ayudo, mi ta kere nos mester hasi hopi den nos parehanan, nos mester ègt traha riba e relashon entre, dus den e parehanan, pasobra mi ta kere nos famianan ta e pilar eigenlijk di nos, ami ta wak nos famia ta nos pilar di nos ekonomia eigenlijk. Pasobra si bo tin un sosiedat tur kibrá, bo ta bai haña muchanan ku muchu trauma atrobe ku ta bira por ta juist kriminal ku atrobe tin ménos ku nan ta bai Tog end up den e pad cu bo ta bisa cu tog ta cu no ta bay contribui na economia tampoco, no? Correcto. Rocheline, mi kier a gradici bo. Danki. Danki pa acepta e invitacion y en berdad nos ta spera y deseando bo exito kisas den e cambionan cu bo ta bay ta haciendo muy pronto. Nos ta spera cu nos por sinta un biaha mas algun biaha y siga amplia riba otro temanan cu ta sigur den bo experticio profesional. Danki pa acepta e invitacion. Esnan na cas, nos ta spera di a informa bo ariba e programa aki. Por ta tabata tin preguntanan cu kisas mi mes no sabi nan, pero nos a haci nos best pa asina aki nos por a informa bo lo mas amplio posibel ariba e tema interesante aki. Danki pa scucha. Nos ta invita bo pa e proximo oportunidad den e programa di Al Caso. Te otro biaha, cu Dios kier.